Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Студияда журналист Къоркъмазланы Салима, пультда ишлеген режиссёр Аджиев Мурат. Бериуюбюзню бардырабыз. Ставрополь шахарда «Алан» деген тарих магъаналы аты бла къарачай-малкъар маданият аралыкъ ишлегенли кёп джыл болады. Миллетибизни адетлери, тили, дини, тарихи унутулмаз джанындан ишлейле мында джашла. Бусагъатда уа бир джангы оюмлары барды, ишни андан да хайырлы этерча. Анга уа ана тилни усталары, адетледен, тарихден, фольклорубуздан хапарлары болгъан адамла керекли. Биз бериуледе да хайырландырлыкъ эк, «Алан» аралыкъда да джаздырып, хар къарачайлы, малкъарлы да кёрюрча, тынгыларча, билирча этиллик эди. Ол затны хар бирибиз, миллетибизге джан аурутхан хар инсан эсибизге алайыкъ. Гитче бармакъ да асыуду дегенлей, джангыз бир адетни юсюнден айтсагъыз да хайырды. Сагъайыгъыз, марджа. Бусагъатда не бла кюрешелле, тамблагъа къаллай муратлары барды? Бу соруулагъа джууап берелле бюгюн бизни студияны къонакълары: «Алан» аралыкъны башчысы Гочиланы Исмаил бла аны болушчусу Батчаланы Рустамбек. Исмаил, сенден башласакъ, тыйыншлы болур. Бусагъат заманда бизни сагъышыбыз, адетлерибиз, тарихибиз унутулуп барады. Къуру джаш тёлюню ичинде тюл, уллайгъан адамланы ичинде да. Сора ол себепден талай кере джыйылып сагъыш этгенбиз, аллай оноугъа келгенбиз. Мадарыбызгъа, амалыбызгъа кёре, адетлени аллындан башлап ахырына дери цифровой форматха кёчюрюрге. Ол дегеними магъанасы, видеолагъа алып, былай къысха магъанасын билдирирча, аны да интернетге салып, излеген адам 50 джылдан да, 70 джылдан да къараса, ол билим болурча, аны табарча, аны хайырын кёрюрча. Аны тышында алгъаракъ да эте тургъан ишлерибизни да къоймай, аланы да бардырлыкъбыз. Сёз ючюн, биз Ставрополь шахарда турабыз да, джыл сайын Ставрополь шахаргъа окъургъа келген сабийлени адетге юретген, тарихге юретген, бирликлерин къатдыргъан ол миллетчилик джумушланы да бардырабыз къоймагъанлай. Ол джумушланы бири тепсерге юретген, тюз тепсерге, адетдеча, бурундан келгенча, башха миллетледен кёрюп, терсеймей, тюзюне тепсерча, ол да эслеринде къалырча, ол джанында да кюрешебиз. Тепсеуге, адетлеге, тилге устала юретирге керекли. Тыйыншлысыча билген адамла. Къалай къурайсыз ишни, Рустамбек, сен айтсанг? Сёз ючюн, ма, бусагъатда Исмаил айтды, тепсерге юретебиз деп. Биз айда бир кере той этебиз. Тюз тепсеуден той, сора тойну алай этебиз. Ма, джоругъу къалай эсе, къызла бир джанында, джашла бир джанында. Той тамада деген болады. Къайдам, ненча адам бир джолгъа тепсейди. Къайдам, бир-бирине ышылмай, бир-бирине инг-башларын тийдирмей, бир-бирине джунчутмай тепсетирге деп той тамада зат болады. Ол аны барын джорукъларын айтхан этебиз, ангылатхан этебиз, белгили этебиз. Сора ол джорукъланы айтып, ангылатып, аланы белгили этип, аланы да тутарча деп, алайда той тамада аны, ол джумушну баджарса, акъырын, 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 акъырын синге барады эслерине аны тюз болгъаны. Сора хаман кёребиз къууанчлада, кеси тапсакъ да, бу кёбюсю къууанчла ресторанлада болгъанда, кёп болмай бир видеону кёребиз. Исмаил да, мен да, Ставрополь шахарда бир 6-7 джыл мындан алгъа этилген бир тойну кёребиз. Ол сагъатда къалай тепсегенни, и бюгюннгю кюнде тойлада къалай тепсегенни. Экиси атлы бла джаяучалла. Бир-бирине ышылып, къатыш болуп, бири бирин тийди, урду, джем этди, инг-башы, джаш, къыз, ким къалайда, ангыламайса. Ол сирелгенлери да бир-эки джашны къатында къызла. Ангылайма, бири къарнаш, бири эгечди, сёз да джокъ. Но мен таныйма да, билеме, ол эгеч бла къарнаш туралла. Башха адам ангыламайды. Ким сёз этерге хазырланып турады, ким терс ангыларгъа хазырланып турады. Алай болмазча бизде бусагъатда алайды. Кирдинг, онг джанында къызла бары да. Джууугъ джетемиди, джетмеймиди, аны къарнашы алайда бармыды, джокъмуду, атасы бламы келеди, анасы бламы келеди, башхасы джокъду. Къызла, тиширыула бир джанда. Джашла бир джанда. Джаратмагъан, ушатмагъан келмесин да къалсын. Келе эсе, джорукъгъа сыйынсын. Биз ол джорукъланы кесибизден деп айтмайбыз. Мен алай джаратама да, мен алай излейме да, сен да алай эт демейбиз. Къайдам, Исмаил да гочалары былай тепсейди деп алай келтирмейди. Ол миллетибизде келген затды. Ол адетибизди. Биз адетибизге сыйынмасакъ, адетибизни билмесек, адетибизни тутмасакъ, сора биз къарачай-малкъар миллетбиз деп нек сёлешебиз? Чыртдан да бизде адетибизни да билмей, тарихибизни да билмей, тилибизни да билмесек, биз ол миллетбиз деп сёлеширча тюлбюз. Тукъумларыбыз да бусагъатда Батчаладан болмай, Батчаевле болуп турабыз. Сора андан ары да къалгъан затыбыз да алайыракъ болуп къалмасын деп, аны бла кюрешебиз. Ол тойну юсюнден десек, бир-бир затланы, къайдам, къонакъ чакъырабыз, белгили адамланы чакъырабыз, бир-бир адетлени келип, джаш тёлю бла тюбеп, сёлешип, хапар да айталла. Бир-бир затланы чыгъабыз да, биз кесибиз барабыз да, къартыракъ адам болса, къайдам, бир заманы азыракъ, дыккыракъ адам болса, биз кесибиз барабыз, видеогъа джазабыз. Эм ол бир затны хапар айтад, ол билген затын да, джикчигине дери. Нек алай болад десенг, ма бу адет ма былайды, аны да магъанасы ма былайды деп, аны белгили этсе, биз аны бек сюйюп видеогъа алабыз. Ол видеону миллетге баям этебиз, кёргюзтебиз. Эм мадарыбызгъа кёре, билимибизге кёре, болумубузгъа кёре джумушну бардырыргъа кюрешебиз. Сора къуру тойла бла тохтап къалмайбыз да, эм къарачай-малкъар тилни юретирге кюрешейик. Ма бу пандемия болуп, бир кесек болгъанны бузду, ансы къарачай-малкъар тилни юретейик. Аны да кесибиз юретмейик, адамла чакъырып, юретдирип, тарихни юсюнден дерсле берилийле, адетни юсюнден дерсле берилийле. Ставропольда кёп къарачай-малкъар барды, эм ала да сабийлери, бири школгъа барад, бири садикге джюрюйд, хаман орусла бла кёбюсю сёлешип туралла, орусланы кёрюп туралла, кесибизни адетибизни ол юйню ичинде болмаса кёрмейле. Сора алайлагъа да алай бир дерсле этейик. Аны тышында, къайдам, уллу встречала этебиз. Сёз ючюн, кёп болмай, медицинский университетде бизде Ставропольда айтылгъан белгили врачла барла, къарачай миллетден, малкъар миллетден. Аланы да чакъырып, джаш тёлю бла тюбетдирип, къайдам, бир 300 адам да джыйылып алайгъа. Хар бири алда кёреди адамны, 20-30 джыл ишлеп, Ставропольда, орусланы ичинде, сёз ючюн, ма Лайпанланы Ислам деп барды, Мекерни джашы, СКФО-да урологланы тамадаларыды. Бусагъатда кёбюсю алай сагъышдыла, ма орус шахарда мен не эталлыкъма деп. Ала кеслерини джумушлары бла, кеслерини билимлери бла, кеслерини усталыкълары бла кёргюзтген этелле. Не эталлыкъса, къалай болаллыкъса, мийик даражалагъа чыгъаллыкъларын кёргюзтген этелле, кеслерини усталыкълары бла. Сора ол студент сабий келед да, кеси ма былай тюбейд да, эм сёлешгенча болмай, айтханча болмай, кеси тюбейд да, соруун соргъан этеди. Къайдам, ишигизни этген сагъатда эм къыйын не затха тюртюлгенсиз, къайдам, эм тапсыз зат не зат болгъанды, къалай ётгенсиз аны, къаллай тыйгъычла болгъанла зат деп, буланы соралла. Ала да сюйюп, толусу бла джууап берелле. Эм ол да бир джандан ол студентге бир да кючлю себеп болады, кёл береди. Аллай тюбешиуле да этебиз. Ма мындан Къарачай-Малкъардан да къонакъла чакъырабыз, алагъа да тюбетдиребиз. Ол джумушланы да бардырабыз. Машалла. Исмаил, бусагъатда сом шай болмаса, бир атлам этгенде къыйын болады. Сизге болушхан кимди аралыгъызда? Тюз айтасыз, бюгюн кюнде ачханг болмаса, иш да баджаралмайса. Ол себепден бизге ол джан бла болушхан бир адам барды деп алай айтырчады. Ол адам да бизге алай тилегенди да, мени бир ачыкъламагъыз дегенди да, ол себепден аны ачыкъламайбыз. Ансы ма бу этген затыбыз бары да талай заман да алады, талай ачха да алады, бир-бир джыйылыуларыбызгъа, къайдам, 400, 500 минг да кетеди. Ай сайын да кёп расходла болады. Ставропольский крайны министри по делам национальностей кеси талай кере да джыл сайын да айтыучанды, джыйылыуда, итоговый совещанияда башхала этген чакълы бир сиз къуру кесигиз этесиз деп. Бизге бек неме этелле, нек десегиз, ма Ставрополь шахарны милициясыны башчысы тилеп да джыйгъаныбыз болады, студентлени администрация, правительство, бары бла да ишлеп турабыз, бары да бизге сый берелле, ол затла бары да ачха мадарыбыз, амалыбыз болгъан ючюн аны бла эталабыз. Ансы аллай болушлугъубуз болмаса, эталлыкъ тюл эдик. Ол адамгъа да Аллах саулукъ берсин, бек разыбыз, Аллах разы болсун анга. Миллети ючюн атлам этгенни джолу къуру да къууанчха болсун, миллети ючюн сомун джойгъанны берекети, рысхысы, ёмюрю таркъаймасын. Аз тюлле джерде ашхы адамла, джашауну джашау этелле ала, керек кюн джетип билек болалла, атаны, ананы орнун толтура. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны. Адамлыкъды багъасы джашауну. Мыдах кюнюнгде кюн таякъ болуп, Къууанч кюнюнгде жыр-макъам болуп, кирир юйюнге сюйюмден толуп, сени кючюнге къууат-кюч къошуп. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны. Адамлыкъды багъасы жашауну. Кесине тарта бир сейир кюч бла, жараны багъа ариу сёз бла, берир жылыуун инжилген жаннга, ол тапдырыр кёл алжагъаннга. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны. Адамлыкъды багъасы жашауну. Бетдиле сёзге аллай адамла, тириле ишде жан аямазла. Болсун элимде, дейдиле, байлыкъ, сеннге, меннге да жетмез жарлылыкъ. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны. Адамлыкъды багъасы жашауну. Аз тюлле жерде ашхы адамла, жашагъыз сиз, кетмейик талагъа. Сый берейик биз, саулукъ тежейик, аллай жанланы аяй билейик. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны. Адамлыкъды багъасы жашауну. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Энди бусагъатда Тамбийланы Къасботну жырларына тынгылагъыз. Той барады эшик аллында, келин киргенди жарыкъ арбазгъа. Толу юйдегили болсунла, этген муратлары толсунла. Тепсейдиле жашла бла къызла, олтуралла тёрледе къартла. Таусулалла алгъыш аякъла, ууалалла къурманлыкъ базокъла. Ойнагъыз, тепсегиз, кюлюгюз, къысхармасын сизни кюнюгюз. Жарыкълай къалсын бу дуниягъыз, Тюзде айтылсын атыгъыз. Къызны да, джашны да адамы туугъан туудугъундан къууансын, джуртубузгъа улан къошулсун, къралыбыз да оюмлу болсун. Бизни миллет кёбден кёб болсун, хар юйге да туудукъ къошулсун. Ётген къыйынлыкъны сынамай, ёмюрге къалсын халкъым джарыкълай. Ётген къыйынлыкъны сынамай, ёмюрге къалсын халкъым джарыкълай. Ёмюрге къалсын халкъым джарыкълай. Джайгъы тангны джугъаргъан акъ бетинде къалкъый-къалкъый барадыла булутла. Башха болмай, джан дертлерим келеди. Экибизге беллау айтхан бу джуртха. Джелми къакъды, кюнмю аман этди да, насып къоюп, джанлап бизни кетди да. Терслигини болгъанына ийнанма. Мени сатхан кёреме деп къыйналма. Терслигими болгъанына ийнанма. Мени сатхан кёреме деп къыйналма. Джайгъы тангны уллу ала кёзлери къарайдыла энтда бизге башындан. Бир кёбле уа кирдиле да арагъа, тохтамалла тойдургъунчу джанынгдан. Нек излейсе терсли, тюзню энди сен? Айрылыу атды эсе бизни кенг. Алай керек болду эсе, кетеме. Сени манга бузгъанланы кечеме. Санга айып этгенни да билмейме. Сен адамса, адамны уа бюгерле. Умурсаны заманында урмасанг, джашауунгда аллайла кёб тюберле. Джолда тюбеб къалсам, къалай этерме? Джюджек болуб, балагъынг бла ётерме. Босагъангдан мыдах тюшсенг, кечерме. Джюрегимде тюйюмчекни тешерме. Къайдан келип, къайры кетип барабыз? Джер юсюнде тынчлыкъ тапмай джел этип. Акъджалада чарсха баргъан умутум тентирете, тебрегенсе келете. Барама да, баралмайма бир джары. Ётеме да, ёталмайма мен ары. Турама да, туралмайма бир джерде. Бир тюшеме, бир чыгъама мен ёрге. Барама да, баралмайма бир джары. Ётеме да, ёталмайма мен ары. Турама да, туралмайма бир джерде. Бир тюшеме, бир чыгъама мен ёрге. Бири узун, бири къысха бу джолла. Къайсы джолну сайлап алгъа атлайым? Умутума къоркъуу салгъан эселе, кёзлерим бла булутланы отлайым. Мен таш тюлме, джерге батып турурча, тенгиз тюлме, джагъалагъа урурча. Тау да тюлме, терекден кериме. Алай бир бош джарсыучукъдан эрирме. Кёк батмайды, батхан кёкге батады. Джер да бара кеси кесин сюргенлей. Тамбла уа не болурун билмейме. Бу дунияны мен къалырма сюйгенлей. Ай да чыгъар, кюн да чыгъар джангыдан. Умутума узалырса акъ тангдан. Юзюлмезге джаратылгъан бу джашау. Не этсенг да, турма меннге сен къаджау. Ай да чыгъар, кюн да чыгъар джангыдан. Умутума узалырса акъ тангдан. Юзюлмезге джаратылгъан бу джашау. Не этсенг да, турма меннге сен къаджау. Не этсенг да, турма меннге сен къаджау. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат.